Tiga, tiga, satu. Belum mulai. Kayaknya. Kayaknya ada ini. Pertama 217. Shalom, mejuah-juah dan selamat sore untuk kita semua. Sungguh sukacita besar kalau sore hari ini kita bisa berada di gereja ini bersama-sama, karena kita sedang merayakan sebuah sukacita besar yang tidak semua orang bisa melewatinya. Tapi hari ini, pertua kita, Pertua Bapak Ayu Bangun, ingin membagikan sukacita itu bersama-sama dengan kita. Kalau gereja ini tempat kita saling mendukung dalam duka, dalam suka pun kita saling berbagi. Kami sangat bersyukur kalau kami bisa menjadi bagian, kita semua bisa menjadi bagian dalam sukacita keluarga pertua. Hari ini kita akan memulai ibadah ucapan syukur kita untuk Purna Bakti Pertua Bapak Ayu. Ini saatnya bukan hanya pertua yang mengalami sukacita, tetapi kita juga mengalami semua sukacita. Karena pertua sampai hari ini ada, bisa melewati Purna Bakti, baru juga merayakan ulang tahun. Jadi sukacitanya double, ulang tahun, Purna Bakti. Sampai hari ini pertua bisa sehat, melewati Purna Bakti dengan luar biasa, semua karena kebaikan Tuhan. Dan ada orang-orang hebat di sekitar pertua. Ada orang tua, ada Nora, ada anak-anak, ada Kela, ada cucu, dan ada teman-teman sepelayanan. Semua karena kebaikan Tuhan. Oleh karena itu, sore hari ini kita akan sama-sama memuji Tuhan, mendengarkan firman Tuhan, dan melihat bagaimana perjalanan pertua kita sampai pada Purna Bakti hari ini. Kita akan awali dengan menaikkan pujian kita pada Tuhan. Kita buka kitab ende-enden kita di nomor 217. Kita akan nyanyikan bait pertama dan kedua. Akan dipimpin oleh song leader. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia. Sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si ingan min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Sekarang kita sampai pada doa pembuka. Kepada pertua kami yang sudah ditugaskan, Pertua Bapa Nathan Bangun, kami persilahkan. Mari kita bersatu dalam doa, kita berdoa. Bapa yang di surga, Bapa yang kami sembah, di dalam nama Yesus Kristus, kami mengucap syukur Tuhan pada sore hari ini. Kami merasa penyertaan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Dan pada sore hari ini, Tuhan, kami memulai kebaktian kami untuk kebaktian ucapan syukur purna bakti kekelengen kami, pertua kami, Bapak Ayu Bangun. Tuhan, sertai dan temani kami dalam ibadah pada sore hari ini. Kiranya Roh Kudus Tuhan menguasai ruangan rumah Tuhan yang kudus ini, agar kami bisa merasakan kehadiran Tuhan dan juga berkati, berikan kami hikmat, agar kami bisa memahami akan firman Tuhan yang Tuhan berikan melalui pendeta kami, Pendeta Chris Mori Beru Ginting. Bapa, kiranya Tuhan jagai kami dan berkati juga anak-anak Tuhan yang ambil bagian dalam pelayanan pada sore hari ini, multimedia, song leader, dan juga organis. Biar kiranya semua acara boleh berlangsung dengan baik dan kami bisa mendapatkan berkat dari Tuhan pada sore hari ini. Terima kasih Bapa, terpujilah kemuliaan-Mu. Kami memulai ibadah pada sore hari ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Baik, saat ini kita akan sampai ke sebuah acara yang dari kemarin juga saya penasaran ingin melihatnya, yaitu pemutaran video, video singkat tentunya, menceritakan bagaimana perjalanan pertua kita sampai hari ini, perjalanan kehidupan sampai pada purna bakti. Semoga video ini bisa menginspirasi kita semua, terutama anak-anak muda, supaya juga bisa sukses seperti pertua kita ini. Silakan multimedia diputar. Bapak Pertua Siti Bangun, lahir dan besar di Tanah Aceh, di Lawe Sigala-gala, yang merupakan anak ketiga dari enam orang bersaudara. Lahir pada hari Kamis, 8 Maret 1962, dari Ibu Dapeten Rusubati dan Ayah almarhum Mutar Bangun yang berkarya sebagai guru dan pedagang di Lawe Sigala-gala. Arah pasu-pasu Dibata, seh sura-sura ras toto kalimbubu, maka i bas tanggal 20 Mei 1990, ilegi beru Purun, Apodia Subakti, man jadi teman arih, segedang-gedang geluh, janah ipasu-pasu Pendeta almarhum Niasi Milala, i GBKP Runggun Tanjung Priok. Pertambah-tambah pasu-pasu ras keliahen ukur i Ibere Dibata ku tengah-tengah jabu. Ibereken Dibata anak beru, Ayu Vitaria beru Bangun, janah Ayu enda enggo erdemu ras impalna Arizona Sitepu. Tambah ka keriahen ukur i tengah jabu, ibereken Dibata anak dilaki, Johannes Christopher Bangun, ras agina anak si nguda, Budiarto Meilando Bangun. Janah seh asa gundari, enggo ka ilengkapi Dibata keriahen ukur i bas kerehen kempu si dua, Hazel Sitepu. Lahir sebagai anak seorang guru, membuat keluarga Bapak Fikri Bangun sangat memahami tentang pentingnya pendidikan. Hal ini mendorong keluarga untuk menyekolahkan anak sesuai dengan bakat dan cita-cita mereka. Setelah menyelesaikan pendidikan dasar dan lanjutan pertama di kampung kelahiran, Bapak Fikri Bangun melanjutkan pendidikan ke sekolah yang lebih baik di ibu kota Provinsi Sumatera Utara, tepatnya di SMA Negeri 7 di Medan. Setelah menyelesaikan pendidikan SMA, Bapak Fikri Bangun melanjutkan pendidikan di ATPU di Bandung dengan mengambil jurusan Teknik Penyehatan dan diwisuda pada tahun 1985. Berbekal ijazah Diploma 3 Teknik Penyehatan inilah, Bapak Fikri Bangun memulai karirnya di Departemen Pekerjaan Umum yang saat ini dikenal dengan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat. Dalam segala keterbatasan yang ada, sebagai seorang pegawai negeri pemula dan menjadi kepala keluarga baru, Bapak Fikri Bangun tetap menyadari pentingnya pendidikan untuk pengembangan karirnya di masa depan. Hal ini mendorong Bapak Fikri Bangun untuk melanjutkan kembali pendidikannya ke jenjang strata 1 di Universitas Sahid di Jakarta dengan mengambil jurusan Teknik Lingkungan, yang akhirnya memberikan Pak Fikri Bangun gelar baru menjadi Insinyur Fikri Bangun pada tahun 1995. Tidak puas dengan jenjang strata 1, Pak Fikri Bangun kembali melanjutkan pendidikannya ke jenjang strata 2 di Universitas Bhayangkara di Jakarta dengan mengambil jurusan Manajemen Keuangan. Perjuangan ini membuahkan hasil. Pada tahun 2002, Pak Fikri Bangun resmi melengkapi gelarnya menjadi Insinyur Fikri Bangun, Magister Manajemen. Selain belajar di pendidikan formal, Pak Fikri Bangun juga mengikuti program-program pelatihan-pelatihan dan lokakarya untuk menambah pengetahuan dan wawasan serta keterampilannya. Bapak Fikri Bangun mengikuti pelatihan-pelatihan baik dalam negeri maupun di luar negeri. Firman Tuhan mengatakan, "Orang yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan bersorak-sorai." Perjuangan Pak Fikri Bangun dalam pekerjaan dan dalam waktu yang bersamaan untuk mendapatkan pendidikan yang lebih tinggi mulai membuahkan hasil. Dan di tahun 2000, Bapak Fikri Bangun sudah dipercayakan untuk menduduki jabatan sebagai pimpinan proyek perencanaan dan pengembangan program prasarana wilayah. Jabatan ini diemban selama 6 bulan. Pada tahun 2010, Bapak Fikri Bangun dipercayakan untuk menduduki jabatan sebagai pejabat pembuat komitmen pembangunan Rusunawa. Pada tahun 2011, Bapak Fikri Bangun dipercayakan untuk menduduki jabatan pejabat pembuat komitmen pengembangan kawasan pemukiman strategis wilayah 1. Dan pada tahun 2012 sampai dengan Desember 2014, Pak Fikri Bangun dipercayakan untuk menduduki jabatan Kepala Satuan Kerja Pengembangan Kawasan Pemukiman Perkotaan Strategis Rusunawa. Mulai bulan Maret 2015, selama 10 bulan, dipercayakan untuk menduduki jabatan Kepala Satuan Kerja Pengembangan Kawasan Pemukiman Strategis. Dan mulai Januari 2016, selama 2 tahun, Pak Fikri Bangun dipercayakan untuk menduduki jabatan Kepala Satuan Kerja Pengembangan Air Minum Berbasis Masyarakat. Selama tahun 2018, Bapak Fikri Bangun menduduki jabatan Kepala Satuan Kerja Pengembangan Sistem Penyediaan Air Minum di Provinsi Lampung. Mulai bulan Januari 2019, selama setahun, dipercayakan untuk menduduki jabatan Kepala Satuan Kerja Pelaksanaan Prasarana Pemukiman Provinsi Bengkulu. Dan di akhir masa baktinya, mulai bulan Juni 2020, Pak Fikri Bangun menuntaskan karirnya dengan jabatan fungsional TPL Ahli Madya pada bulan Maret 2022. Untuk mendukung pekerjaan dan tanggung jawabnya, Pak Fikri Bangun telah mengunjungi semua provinsi yang ada di Indonesia dan sebagian besar kota kabupaten. Tepuk tangan dong. Mana tepuk tangannya? Sampai terharu ya. Sebuah kebanggaan dan kesempatan yang luar biasa, kami pernah belajar bersama dengan Pertua, kami pernah diajarin firman Tuhan waktu erlajar ya, Pertua. Pertua ini cerita tentang, ya, salah satu lah ya, bagaimana pengalaman Pertua ini bekerja dengan begitu banyak kerumitan dan tanda kutip dosa ya, Pertua. Tapi Pertua tahu bahwa Pertua harus berdiri sebagai anak Tuhan. Pertua tahu harus tetap menjadi contoh bagi banyak orang. Maka kalau sampai hari ini Pertua ada di sini dan bisa menginspirasi kita semua, itu sebuah pekerjaan Tuhan yang ajaib. Sehat-sehat terus Pertua dan Nora juga keluarga, supaya kami masih melihat karya-karya berikutnya. Karena ini bukan akhir, ini awal lebih full timer di dalam Tuhan. Begitu ya. Oke, untuk ucapan syukur kita melihat perjalanan Pertua yang begitu luar biasa, didampingi oleh keluarga, dan kita akan menyambut firman Tuhan. Kita kembali angkat pujian dari Kitab Ende-enden 424, ayat yang pertama dan yang kedua. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kepala sirna lemah ture, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala sirna lemah ture, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man bana min. Tetaplah si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kepala sirna lemah ture, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kepala sirna lemah ture, daten tuah ras kesenangen pe. Turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNa kita kerina banci pulung i bas ingan enda, radu ras kerina keluarganta. Kepulungenta i bas ingan enda tangkas i bas Dibata ras man banta kerina. Meriah ukurta erkiteken enggo icidahken Dibata kuasaNa ku tengah-tengah kegeluhenta. Terkhusus ku bas kegeluhen kekelengenta, serayan Tuhan, Pertua Bapa Ayu Bangun, si enggo purna bakti i bas PUPR nari alu sehat mejuah-juah, kerina bekas pasu-pasu Tuhan. Erkiteken si e kerina kita nggejapken keriahen ukur. Mari genduari sibengketi kebaktinta enda alu pertoton, mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, sabap i bas perkuah ateNdu tetap banci idalani kami kegeluhen kami. Pulung kami lako ngataken bujur man Tuhan, erkiteken pertua kami, pertua Bapa Ayu Bangun, si enggo banci purna bakti i bas pendahinna i PUPR nari. Tek kami maka kebaktin kami enda erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan. Endesken kami kerina pemena seh pendungina, Tuhan si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, bagin si pemena ras si peduaken. Sikaplah ukurta, adi ndai Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dore minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndong gelisah, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dore minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Kejapkenlah pusuhta, adi ngadap Tuhanta. Dosa si runut, si nampang kita, ampekenlah kempasa. Ban Ia si mereken pengadil, makana kita dore minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kegeluhen man bandu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ncidahken kekelengenNa man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man bandu guna tetap ncidahken kekelengenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata. Janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenNdu si mejin. Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ula kal aku tadingken. Temanilah aku maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinimbisanNdu man kerina kesusuren si nandangi reh. Masmur 71 ayat 17 seh 18. Meriah ukurta erkiteken Tuhan si njadiken kita ras si negu-negu kita i bas ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. E maka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 331, bagin si pemena ras si peduaken. Teguh aku anakNdu, bas perdalan geluhku. Di aku paksa lagu, hapatilah musuhku. Teguh aku i bas perdalanenku. Kam ngenca ku lebuh, sikapNdu tanku nteguh. Kam bentengku si pagu, gia musuhku nguku. Amin mara pe nderpa, la aku bera-bera. Teguh aku i bas perdalanenku. Kam ngenca ku lebuh, sikapNdu tanku nteguh. Perpulungen kundul kam kerina. Seh kita ku bas responsoria kerna Pujilah Tuhan. Erpalasken Masmur 111 ayat 1 seh 10. Pujilah Tuhan, alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenNa. Kerina si ilakokenNa mulia dingen terpuji, kinibujurenNa tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenNa si mejin, Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si ikemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa, enggo icidahkenNa kuasa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man baNa. I bas kerina perbahanenNa, Ia tetap dingen bujur. Kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur, alu kebenaren. IpulahiNa bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanen si tetap rasa. Badia dingen medolat metuhu-tuhu Dibata. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Man kalak si patuh man baNa, iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari dage sipuji Tuhan erkiteken kuasa ras pasu-pasuNa. Arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 199, Bagin si pemena ras si peduaken. Ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, berekenlah kami kepentaren guna ndengkehken KataNdu alu mehuli, bage pe ngelakokenca, bage pe demi serayanNdu enda Tuhan, demi alu kuasa si rehna i bas Tuhan nari, seh maka KataNdu tangkas isehken man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Bapa, kami sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah man banta kerina. Ya. Selamat karaben si mehuli. Puji Tuhan, meriah ukurta. Ya, kami pe seh kal riahna ukur kami karaben wari si sendah. Nterem kita pulung. Puji Tuhan. Tek kita enda kerina erkiteken keleng ate Tuhan, bage pe keleng ateta nandangi keluarga, khususna keluarga pertua, banci ka kita nterem pulung i bas acara kebaktin masa purna bakti pertuanta enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta Josua 14 ayat 6 seh 15. Josua 14 ayat 6 seh ayat 15, iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Hebron ibereken man Kaleb. I bas sada wari, piga-piga kalak i bas suku Juda nari reh ndahi Josua i Gilgal. Sekalak i bas ia nari e me Kaleb anak Jepun, kalak Kenis, ngataken man Josua nina, "Tentu itehndu kai si ikataken Tuhan i Kades Barnea man Musa, suruh-suruhen Dibata e, kerna kam ras aku. Umurku 40 tahun asum Musa, suruh-suruhen Tuhan, nuruh aku i Kades Barnea nari jadi mata-mata ku taneh enda. Sanga mulih, kubereken laporen si payo man bana. Sedang kalak si lawes ras aku ibahanna maka mbiar bangsanta. Tapi alu patuh aku tetap ngikutken Tuhan Dibatangku. Erkiteken si e ipadanken Musa man bangku, maka anak-anakku ras aku la banci la ngaloken tanah si kudalani jadi sikerajangen kami. Tapi genduari nehenlah. Enggo 45 tahun si enda ndai ikataken Tuhan man Musa. Tupung si e Israel sangana erdalan arah gurun pasir. Janah sue ras si ipadanken Tuhan, iberena aku nggeluh seh asa genduari. Nehenlah aku, genduari umurku enggo 85 tahun. Tapi gegehku bali denga nge ras asum aku isuruh Musa. Aku megegeh denga erperang, ntah pe i bas dahin-dahin kai pe si deban. Dage genduari, berekenlah man bangku taneh deleng-deleng si enggo ipadanken Tuhan, asum aku ras anak buahku ngelapor. Ikataken kami tupung e man bandu maka manusia raksasa si igelari kalak Enak lit i je i bas kota-kota mbelin si ertembok. Mbera-mbera Tuhan ras aku, gelah kupelawes ia kerina bagi si enggo ikatakenNa. E maka ipasu-pasu Josua me Kaleb, anak Jepun, jenari iberekenna man bana kota Hebron jadi sikerajangenna. Seh asa genduari, Hebron tetap denga sikerajangen kesusuren Kaleb anak Jepun, kalak Kenis, sabap Kaleb tetap patuh ngikutken Tuhan Dibata Israel. Ope denga si enda, Hebron igelari kota Arba. Arba e me si mbelinna i bas kalak Enak, genduari enggo dame negeri e. Terjeng jenda ogenta, Josua 14 ayat 6 seh 15, temata ndai, masa purna bakti tetap berprestasi. Masa purna bakti tetap berprestasi. Ya, me bage ari pertua, purna bakti tetap berkarya dan berprestasi. Ya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tidak ada orang yang terlalu tua selain mereka yang telah kehilangan semangat. Ya, nggak ada. Nggak ada orang yang sudah bertambah usia, ya, tambah umurna, ya, tidak ada orang yang terlalu tua selain mereka yang telah kehilangan semangat. E maka nguda denga kita kerina. Adi semangat, megegeh denga, nguda denga. Ya, luar biasa. Banyak sekali contoh-contoh yang ada di dunia ini, ya. Secara usia, usia bolehlah. Ya, seperti Kolonel Sanders, ya, usia bolehlah 66 tahun, tapi karyanya luar biasa. Sampai anak-anak kecil, ajel pe kuakap pet ia me bage. Ada ajel. Wah, ada ajel rupanya. Mau ya KFC ajel? Mau ya? Kan luar biasa itu ya. Pada usia 66 tahun dia memulai karyanya, memulai usahanya mendirikan KFC. Sampai masa sekarang ini, bahkan sampai anak kecil semuanya tahu KFC. Epan ras Agita pe adi KFC ningen, ia meriah kel ukurna adi banci tiap wari. Jange tertahan tiap wari, sekali sebulan pe labo. Ya, sekali sebulan pe labo. Ya, paling, "Mak, aku ulang tahun, nanti kita makan di KFC." "Ayo, nakku, adi ulang tahun e kelo dalih." Ya. Demikian ya, luar biasa karyanya meskipun usia, ya, usia udah sampai 66 tahun, tapi usaha, pekerjaan, karya yang dia lakukan, tetap dia lakukan dengan sungguh-sungguh, dengan baik. Siapa lagi contohnya ya? Iangkatken kami contoh-contoh si mbelin ya, orang-orang besar semua. Karena kita berharap juga pertua kita min pe purna bakti, karyanya tetap besar dan luar biasa di tengah pelayanan gereja kita. Bage pe i bas kegeluhen tep-tep wari. Ronald Reagan menjadi presiden Amerika saat berumur 69 tahun. Berarti me, artinya apa? 69 tahun usianya, orang masih melihat bahwa karyanya itu, meskipun usianya sudah 69 tahun, enggo purna bakti adi bas dahin me bage. Tapi tetap karyanya luar biasa. Sehingga semua orang amin pe mungkin labo kerina kal ya, tapi dia memenangkan pemilihan presiden pada masa itu. Ertina nterem denga orang, masih banyak orang yang percaya bahwa ketika dia menjadi presiden, Amerika akan lebih baik. Demikian juga Mahathir Mohamad. Wah, ini lebih tua lagi. Lebih tua lagi. Tapi hebat, akap kami luar biasa. Dia diangkat menjadi Perdana Menteri Malaysia sewaktu berusia 94 tahun. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Jadi memang menjadi tua itu pasti. Pasti kita jadi tua. Ise atendu jadi anak-anak lalap bagi Azel? Aku pe labo nggit, anak-anak kari lalap kataken kalak me bage. Enggak akan ada. Enggak akan ada kita yang tetap bagi anak-anak. Enggo ka kari kita metua, ih, bagi anak-anak kal nina. Belasken kalak saja pe la ateta bage me bage. Enggo ka kita ubanen, ih, bagi anak-anak kal pandita nindu ka, ih, aku pe lo kuakap pas bage, bagi anak-anak kal. Kai sitik pe kataken man bana enggo ka berjut, enggo ka ringut, jongut-jongut, merawa lalap. Aku pe lo ateku bage katakenndu man bangku. Ya, saya percaya nggak ada orang yang sudah bertambah usia, ya, dikatakan anak-anak. Me la lit? Nggak ada. Tetapi menjadi tua itu pasti, tetapi bagaimana menjadi dewasa dan bijak itu adalah pilihan kita. Iya, pilihan kita, pilihanta. Apakah kita mau menjadi orang yang dewasa dan bijak? Bijak erkemalangen man Tuhan, berhikmat, menjadi kalak si pentar. Ya. Jadi kalak si pentar. E maka lit ende-enden marenda tua-tua keladi, nina me bage. Ya, tua-tua keladi. Tua-tua semakin menjadi. Persoalannya jadi apa? Mau menjadi semakin lebih baik, makin bijaksana kah? Ya, atau semakin kekanak-kanakan kah? Atau semakin apa? Yang diharapkan adalah, ya, semakin bijaksana, ya, semakin berhikmat. Ya, semakin penuh dengan kesabaran. Ya. Semakin menjadi seorang yang membawa damai sejahtera. Semakin menjadi orang yang banci jadi usihen man nterem jelma. Itu yang diharapkan bagi kita semua. Tentu itu semua dapat terjadi oleh karena apa? Erkemalangen man Tuhan. Iya. Takut akan Tuhan, bijaksana dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi. Bijaksana i bas ngidah persoalan-persoalan, seh maka alu dem kepentaren ndungisa, tentu di dalam peran serta Tuhan ada di dalamnya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kita melihat tokoh Kaleb tadi. Ya, tokoh Kaleb. Kaleb ini, Kaleb enda pada usia 45 tahun, ketika dalam perjalanan menuju Kanaan, Kaleb dan Yosua bersama dengan teman-temannya disuruh Musa, "Tonen lebe kota Kanaan ah. Kuga keadaanna i jah? Segelah bengket pe kari kita aman i jah." Ya. Pada waktu usia 45 tahun, tentu pada masa itu mereka adalah orang-orang pilihan. Ya, karena nggak bisa asal-asalan. La banci asal-asal, karena tugas yang dilakukan adalah tugas pengintaian. Mengintai daerah yang akan dimasuki, yang akan mereka di tempat itu tinggal. Me labo banci asal-asalan. Adi asal-asalan banci tangkap kalak. Jadi ini memberikan pengertian bagi kita. Kaleb itu punya kualitas yang luar biasa. Ya. Seorang yang punya kualitas yang luar biasa ditambah ka pe ndai ikataken, Kaleb e patuh tetap ngikutken Tuhan, patuh. Patuh kepada Tuhan, ini prinsip. Ya, patuh ngikutken Tuhan. Jadi dia nggak mau terikut arus, ndai enggo isaksiken kakana ndai Audra ya. Bagaimana pertua mengajar kakak Mama Audra sangana ialoken i GBKP, i bas pendahin melala kal arus-arus yang mau membawa jauh dari Tuhan. Tapi pertua harus prinsip dalam iman sebagai anak-anak Tuhan. Kaleb juga demikian. Kenapa? Karena teman-temannya pengintai itu, ih, Ih, katakenna kuga gelah mbiar kerina kalak Israel, lanai sahun ku bengket ku taneh Kanaan, gelah mbiar, ih, ja ndai, golong-golong kal kerina jelmana, panna nari kari kita di kita ku jah. Iya, panna nari kita golong-golong, bustang-bustang kerinana. Ya, tapi Kaleb dan Yosua luar biasa. Itu pada usianya 45 tahun. Ya. Kai nina Kaleb ras Josua tupung paksa si e. Ya. Ya. Mbelin-mbelin galang-galang pe, tek kita Tuhan nampati kita. Petetapna ukur. Petetapna ukur. Tek kita Dibata nampati kita. Banci kita bengket kari ku taneh Kanaan, ula mbiar nina. Luar biasa memang kualitas hidup Kaleb ini sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Di dalam mengerjakan pekerjaannya juga, dia kerjakan dengan sungguh-sungguh. Dia tidak mau terikut arus teman-temannya yang lain, yang berbohong, yang menakut-nakuti supaya tidak jadi masuk ke tanah Kanaan. Dia sungguh-sungguh mengerjakan pekerjaannya dengan takut akan Tuhan. Dan peristiwa Josua 14 ayat 6 sampai ayat 15 ini adalah 40 tahun kemudian. Berarti usia Kaleb itu sudah 85. Enggo bengket ia ku bas tanah Kanaan ndai. Usia Kaleb pada masa itu adalah 85 pada masa ketika dia mendatangi Josua meminta tanah itu bagi dia. 85 tahun meminta daerah Hebron kepada Yosua sebagai tanah pusaka yang sudah dijanjikan Musa. Tapi dalam usia 85 tahun pun, kekuatan dan kemampuan Kaleb untuk berperang pun masih tetap terjaga. Makana luar biasa Kaleb enda berprestasi meskipun secara usia 85, ya sudah jauh banget purna baktinya, iya kan, Pertua? Ya, 85. Karo sudah 85, Karo? Sudah lewat? Sudah 90 atau 85? Weh, puji Tuhan, 89. Ya, luar biasa. Kaleb itu 85, lebih muda sedikit daripada Karo. Ya. Tapi gegehna ngasup denga ia erperang. Masih tetap terjaga kekuatannya. Tentu dia menjaganya sesuai dengan firman Tuhan. Dan Tuhan memberkati Kaleb, bukan hanya Kaleb, tetapi memberkati keluarga Kaleb juga. Karena apa? Karena dalam bekerja, dia bekerja sungguh-sungguh dengan takut akan Tuhan, patuh man Dibata. Ya. Oleh karena itu bukan hanya Kaleb yang diberkati Tuhan, tapi keluarganya juga diberkati Tuhan, anak-anaknya juga Tuhan berkati. Sinusurna ipasu-pasu Tuhan. Bagem kegeluhen Kaleb. Dan tentu saja kegeluhenta kerina pe selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan. Ketika kita usia bertambah, i bas pendahin si ilakoken kita, enggo ka seh waktuna purna bakti. Memasuki masa purna bakti. Ketika kita memasuki masa purna bakti, purna bakti artinya pensiun. Ya. Setelah berakhir masa bakti, itulah purna bakti. Masa purna bakti bukan berarti berhenti berkarya, ya. Bukan berarti berhenti berkarya. Labo ertina enggo me rumah-rumah saja, goyang-goyang kaki saja. Adi si pernah nden goyang sontil saja nina. La ka bage. Tapi tetap berkarya. Ya. Masa purna bakti bukan berarti berhenti berkarya, tetapi harus tetap produktif berkarya, sama seperti Kaleb tadi loh. Ya, aku ndai iogeken ndai, ibacaken i bas video ndai kerna kuga perdalanen kegeluhen pertua. Ya, ikataken ndai, asal kuta pe desa Lawe Sigara-gara ndai ari pertua. Lawe Sigara-gara. Lawe Sigara. Gala-gala. Salah ndai pemegiku sentabi ya. Ia masuk Aceh, Pertua. Lit bas peta Aceh. Masuk ia. Masuk bas peta Aceh Tenggara. Ia, Lawe Gala-gala nina, lit je titikna, titik. Oi. Nai sanga SD Lawe Sigara-gara, Sigala-gala kam, Pertua. SD jah denga. SD seh SMP. Enggo lit mobil. Mobil mewah kujah kuje bage kataku. Sanga SD enggo kam taruhken bulang mbarenda ermobil ku sekolah. Erdalan. Piga jam kam erdalan, Pertua? Ndeher, oh, kebetulan, puji Tuhan, sebab guru memang. Luar biasa, ya. Artina kai? Ya, banyak perjuangan untuk menjadi seperti sekarang ini sampai akhirnya purna bakti, ya kan? Banyak perjuangannya. Ya. I bas menyelesaikan D3-nya tahun 85 ndai me. Me bage. Kemudian tadi sampai S1-nya tahun berapa tadi, Pertua? 95, 10 tahun kemudian tadi, ya kan? Itu kan banyak perjuangan, je enggo erjabu ari, Pertua? Enggo, ya. Banyak perjuangannya. Belum lagi ke sana kemari, pasti sudah banyak banget lah itu tantangannya. Ya. Tapi banci tetap idalani mehuli, tetap setia erkiniteken man Tuhan. Pernah nge ndia lit tawar nai, Pertua, adi kam jadi bos, tadingkenndu Kristus? La pernah, ya. Karena dilihat tetap setia erkiniteken man Tuhan. Sebab lit kang bage. Adi jadi enda kam, tadingken kinitekenndu, banci, nina ka. Ya. Idah, Dibata kuga kam setia erkiniteken i bas ndahiken dahinndu. Iya. Tetap banci idalani alu mehuli. Penuh perjuangan itu pasti, karena tidak ada kesuksesan tanpa kerja keras. Tidak ada kesuksesan tanpa usaha. Tidak ada kesuksesan tanpa disiplin dalam kehidupan. Adi goyang-goyang sontil saja, lo banci jadi purna bakti PUPR me lang. Nggak bisa. Harus ada usaha pekerjaan yang kita lakukan dengan sungguh-sungguh. Dan yang utama, patuh man Dibata bagi si ikataken i bas kitab Josua ndai, Kaleb yang patuh kepada Tuhan. Oleh karena itu, masa purna bakti ini Tuhan izinkan, Pertua, sampai kam masa purna bakti. Oke, purna bakti dalam pekerjaan di PUPR. Di dalam Tuhan tidak ada purna bakti. Tetap melayani Tuhan, tetap setia berkarya. Purna bakti kita denggo adi enggo idilo Dibata. Ya. Jangan mau, "Sudahlah, aku purna bakti saja melayani Tuhan." Siapa kam nggit purna bakti ngikutken Tuhan? Nggak ada. Nggak ada masa purna bakti. Jangan mau purna bakti mengikut Tuhan. Iya, pensiun mengikut Tuhan, ulah. Ngadi kita nggeluh i doni enda. Tapi tetaplah setia melayani Tuhan. Melayani Tuhan tidak pernah purna bakti, bahkan harus tetap berprestasi dalam melayani Tuhan. Ya, tetap berprestasi. Tetap sungguh-sungguh, terlebih sebagai ketua runggun KP i tengah-tengah runggunta enda. Harus banyak hal yang kita kerjakan dengan baik di dalam Tuhan. Tentu butuh doa dukungan dari Nora. Dari Nora, ya, luar biasa Nora. Adi beru Karo kapndu. Me mantap. Adi aku seh kal mantapna ningku. Oh, ai. Mejile pe, si jilaina ateku ka. Ya, si meliasna e kang, si meliasna. Me bage nge, Pertua. Iya. Penuh kasih, penuh kasih. Luar biasa. Beru Karo. Sebab nande pe beru Barus. Ya. Karo Epan beru Barus, iya. Tapi kerinang kita ya, beru Ginting pe melias nake. Melias. Me gejapkenndu melias. Iya. Jadi bagem, dukungan dari Nora Ndehara i bas jabu esa kal pentingna. Dukungan doa, terlebih pertua ndai ikisahken kujah kuje, kujah kuje. Tentu harus banyak doa dan air mata kepada Tuhan untuk mendukung, mendoakannya. Tuhan, jaga kawali bapak kekelengen kami i bas pendahinna, i bas perdalanenna, kujah kuje, kujah kuje. Luar biasa kai. Sangat luar biasa bagaimana seorang ndehara menjadi pendoa bagi keluarga. E maka lit istilah ibu tiang doa nina e bage. Mendoakan keluarga, mendoakan perbulangen, bapa i tengah jabu. Seh maka i bas pendahinna, i bas kerina dampar kegeluhenna, tetap ikawali Tuhan. Alu bage, i bas kegeluhenta kerina, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ketika Tuhan masih beri kita kesempatan menjalani kehidupan ini, jalanilah dengan baik, dengan sungguh-sungguh. Ciptakan prestasi-prestasi, hasilkan prestasi-prestasi yang terbaik. Baik dalam pekerjaan, i bas erdahin, ula tanggungi. Maksud kami, erdahinlah dengan sungguh-sungguh, jangan asal-asalan sudah selesai. Iya, jangan asal-asalan, tapi sungguh-sungguh hasilkan pekerjaan yang berkualitas sehingga memberikan hasil yang terbaik juga dalam kehidupan kita setiap hari. Puji Tuhan, enggo seh kam masa purna bakti pertua. E kerina erkiteken keleng ate Tuhan. E maka bas dahin-dahin pelayanan ku depan, tetaplah dahiken alu erkiniteken, ernalem man Dibata. La bali bas kantor PUPR ras runggun enda, me lain nari. Lain, adi jah, enda kari ban kopiku yan, banci. Jah, timai lebe, lit denga dahinku. Aku la nggit, banci bage kap, me bage. Ya, la bali kantor ras bas gereja. Usihenta e mekap Tuhan Yesus sebagai seorang pelayan, pemimpin yang mau menghamba. Artina, tetap ermeteruk ukur, tetap setia, idahiken dahin e alu tutus. Tek kita bagi Kaleb ndai, patuh ia man Tuhan. Idahikenna dahin e alu mehuli, ibereken Dibata gegeh, labo ipediatna kita sisada i bas ndalani kegeluhenta. Ya, jadiken masa purna bakti tetap berprestasi. Penghujung khotbah enda, bagenda nina pantun man banta. Adi lawes kam ku tiga, baba luah si buah galuh. Kalak si tetap patuh man Dibata, malem ate ras sangap nggeluh. Sada nari ya. Gelah sekalian persikapen untuk Paskah. Nggeluh enda erendi enta, bage me ndube nini-nininta. Adi umurta enggo lansia, kai kapndu sambungna ya? Adi enggo masa purna bakti, usia pertua pe enggo Saitun me pertua. Man kerina Saitun si jenda enda ya. Ulangi kami gia enak ya. Nggeluh enda erendi enta, bage me ndube nini-nininta. Adina umurta enggo lansia, tutus min ate ku PA Saitunta. Tuhan masu-masu kita kerina, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, meriah ukur kami Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami. Ajari kami ngelakoken kata Dibata, segelah i bas tep-tep masa kegeluhen kami. Idahiken kami dahin kami alu tutus bagi guna Tuhan. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur, bagenda nina, "Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna, ola alu pusuh jungut-jungut tah pe bagi si terpaksa. Sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu meriah ukur." 2 Korinti 9 ayat 7. Si endesken persembahenta man Tuhan, dingen rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302, bagin si pemena ras peduaken. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken laku latah man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endesken laku latah man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Masih ada. Oh, 381 ya. Perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. O Bapa si dem alu keleng ate, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, sabap i bas perkuah ateNdu banci idalani kami kegeluhen kami. Isehken kami bujur man Tuhan, pengarak-ngarak Tuhan nandangi kami kerina, terlebih nandangi keluarga serayan Tuhan, keluarga pertua Bapa Ayu Bangun. Lit ia kerina i bas sehat mejuah-juah, enda kerina bekas perkuah ateNdu, isehken kami bujur man Tuhan. Pengataken bujur kami pe man Tuhan erkiteken pertua kami enda enggo ka banci memasuki masa purna bakti i bas pendahinna i PUPR. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken sedekah enda, i bas perjuangen kegeluhenna, i bas usaha pendahin si ilakokenna, rikut pe i tengah-tengah jabuna. Igejapken maka kerina banci idalani erkiteken keleng ate Tuhan, erkiteken pasu-pasu Tuhan, seh maka pertua kami, pertua Bapa Ayu Bangun, banci memasuki masa purna bakti, enda kerina erkiteken keleng ate Tuhan. E maka isehkenna rikut keluarga pe pengataken bujur man Tuhan, alu kami pulung ersembah man baNdu, Tuhan, pasu-pasu keluarga enda, khususna pertua kekelengen kami. Masa purna bakti i bas pendahinna si tep-tep wari idahikenna, tapi i bas Tuhan, tetap setia ia ndahiken dahin-dahin Tuhan. Kuga ia sedekah enda i bas usaha pendahin si ilakokenna pe, tutus ndahikensa, mehuli idahikenna Tuhan, seh maka teridah peningkaten-peningkaten i bas ia ndalani pendahinna. bage ka pe pengarapen kami i bas pelayanen i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda. Ipakeken Tuhan pertua kami enda alu mehuli, mabai runggun enda pe tambah kiniulin, tambah majuna, tambah berkembangna kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Pasu-pasundu pe Tuhan, kekelengen kami Nora si jadi pendamping pertua kekelengen kami enda, Nora Nande Ayu. Segelahna ia pe tetap sehat mejuah-juah, ibereken Tuhan kesabaren, ibereken Tuhan kepentaren ngaturken i bas jabu, ibereken Tuhan kiniteken si paguh, ibereken Tuhan dame sejahtera, seh maka Nora kekelengen kami enda banci terus alu setia mendampingi, mendukung pertua kami, bage pe mendukung pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Endesken kami tuhu-tuhu pertua kami ras Nora sehat-sehat, mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Bage pe isehken kami bujur man Tuhan, kerna anak-anak kekelengen i bas jabu, subuk anak kekelengen e mekap Nande Ajel, rikut pe ras Bapa Ajel ras Kempu Ajel, gelah tetap sehat-sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan. Jadi keluarga, anak-anak si erkemalangen tetap setia man bandu saja, bage pe anak kekelengen i bas jabu pertua kami, Kristo. Pasu-pasu Tuhan pe anak kekelengen kami Kristo enda. Pasu-pasundu ia Tuhan, kerna pendahinna, segelah banci jumpa pendahin si sentudu ras sura-sura Tuhan. Rikut pe kerna kegeluhenna ku depan, Tuhan tetap masu-masusa. Anak kekelengen Budi pe, anak kekelengen kami Budi, kam pe si masu-masu ia i bas studi akhirna, tek kami kerina lancar i bas penampat Tuhan, banci studina idungina alu mehuli erkiteken keleng ate Tuhan. Bage pe orang tua kekelengen kami, Karo si ras kami i jenda, bujur Bapa kam masu-masu orang tua kami enda, sehat-sehat mejuah-juah ia i teruh perkuah ate Tuhan saja. Pasu-pasundu Karo, rikut pe kerina keluarga sangkep nggeluh si banci pulung, segelahna tetap ersada ukur sada perarih i bas Tuhan, rikut pe kerina serayan Tuhan, ras perpulungen i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada enda, segelah kami pe kerina tetap sada perarih, sada perukur, sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Terlebih pe ngataken bujur kami man bandu Tuhan, erkiteken i bas tanggal 8 Maret, pertua kami, pertua Bapa Ayu Bangun erulang tahun. Enda kerina bekas perkuah atendu man bana. Pasu-pasundu ia, tetap sehat mejuah-juah, tetap setia melayani Tuhan, setia erkiniteken man Tuhan saja. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, tek kami kerina acara kami wari si sendah, erdalan alu mehuli i teruh perkuah atendu. Persembahen si enggo isehken kami pe alokenlah, o Bapa, jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. Bujur Tuhan, alemi kami i bas kerina salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung i adepen Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, kami enggo ertoto dingen ngataken bujur ku adepenndu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, bagin si pemena ras si peduaken. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari genduari ertoto kita bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, teklah maka Dibata tetap ras kam, bage pe Ia si tetap mereken gegeh ras kuasaNa man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Perpulungen banci kundul. Mari situtup kebaktianta bas keraben wari enda, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan, enggo ilakoken kami kebaktin, pengataken bujur, purna bakti, kekelengen kami, pertua kami Bapa Ayu Bangun. Bapa, i bas kerina enggo ilakoken kami kataNdu si badia pasu-pasuNdu, gelah kami pe banci jadi motivasi, semangat i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man pendeta kami si enggo muabai kebaktin i bas keraben wari enda, Pendeta Krismore Beru Ginting. Pasu-pasuNdu ia bas pelayanenna Tuhan, i bas kesehatenna, tatap berekenNdu semangat, bage pe keluargana ras anak-anak tetap kawalindu, ras berekenNdu tetap kesehatan man bana kerina Tuhan. Bujur Bapa, bage pe kentisik nari, ilanjutken kami acara, erpengarapen kami Tuhan, Kam tetap menemani, gelah kerina banci dalani kerina alu mehuli. Bage pe dung acara sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda Tuhan, Kam tetap menemani i bas kegeluhen kami Tuhan. Damai sejahtera Tuhan tetap lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur, iserahken kami man bandu MC, gelah ilanjutkenndu acara. Banci kam kundul, Pendeta. Sekarang kita sampai kepada acara puncaknya. Acara puncaknya, ucapan syukur kita adalah membagikan kebahagiaan. Kita akan melakukan potong tumpeng. Tumpengnya boleh dibawa ke dalam. Oh, di sini. Ngelihatnya di sana. Kami undang pertua kami untuk ke depan. Tumpengnya sebelum dipotong, tolong difoto dulu ya. Nanti sudah dipotong, lupa motonya. Sedikit filosofi tentang tumpeng. Pada awalnya semua tumpeng itu pasti ada puncaknya ya. Sekarang ini macam-macam bentuk tumpeng. Puncak itu adalah sebuah momen yang luar biasa. Maka kali ini pertua akan membagikan puncaknya ucapan syukur pertua kepada kita semua secara simbolis. Maka akan hanya diberikan oleh pertua kepada Oke, kita ada request, kita mau sekalian menyanyikan selamat ulang tahun, maka kami undang semua jemaat untuk bangkit berdiri. Kita akan menyanyikan selamat ulang tahun, boleh pemain musik tolong kita. Boleh Ribu tolong dibantu. Lagu apa itu? Happy birthday. Ya, ya, ya. Intro dulu. Tuhan. Oke, silakan pertua melakukan pemotongan tumpeng. Kita hitung 1 sampai 3 ya, sama-sama. 1, 2, 3. Pertua akan memberikan secara simbolis kepada Nora, kepada Karo juga pendeta. Siapa yang mau tumpeng juga? Bagian kita nanti ya. Oh, silakan. Oke, silakan. Oke, ke Karo dulu ya. Oke, spesial. Wuh. Oh, udah. Sampai selesai sebentar lagi, sampai ke pendeta. Silakan, Pendeta. Tepuk tangan sekali lagi untuk Tuhan. Ya. Oke. Kita masih ada acara sedikit lagi. Minta tolong tumpengnya diamankan, takutnya nggak konsentrasi. Takutnya terbuka-terbuka, yuk. Oke, kita masuk kepada acara nehken kata. Kami akan bacakan urutannya supaya kita semua bisa bersiap-siap, dan kalau nama yang disebutkan belum hadir atau memang berhalangan datang, bisa segera dicari penggantinya. Oke. Pertama, nanti kita akan mendengarkan kata pengalo-ngalo dan ucapan syukur dari pertua kita, Pertua Bapak Ayu Bangun. Dan setelah pertua nanti menyampaikan kata pengalo-ngalo dan ucapan syukur, kita akan mendengarkan dari serayan Pertua Diaken yang diwakilkan oleh Pertua Bapak Bunga Ginting. Kalau tidak hadir atau berhalangan datang, mungkin nanti bisa dicarikan penggantinya. Setelah serayan, nanti perwakilan dari masing-masing PJJ, masing-masing sektor. Nanti Rawalumbu diwakilkan oleh Bapak Putri Sinulingga, dari Narogong Bapak Joy Sembiring, dari Bojong Menteng 1 Bapak Bobi, dari Bojong Menteng 2 Bapak Ginaya. Dan nanti berikutnya setelah perwakilan masing-masing sektor oleh keluarga. Dan terakhir nanti semua ranan diampu oleh pertua kembali. Dan nanti doa penutup plus doa makan oleh pertua kita, Pertua Bapak Ian Surbakti. Jadi itu urutannya, mungkin ada sektor yang ternyata disebut namanya tidak ada, mungkin bisa dicarikan. Kami panggil pertua kita untuk memberikan kata pengalo-ngalo dan ucapan syukur karena ulang tahun dan purna baktinya. Silakan, Pertua. Shalom. Salam sehat man banta kerina. Jadi, si pemena lebe, sikataken bujur man Tuhan, i bas waktu si berekenna, waktu si mehuli, i bas karaben wari enda banci denga kita ngucap syukur erban ibadah, ngucap syukur kerna purna bakti kami. Si pemena lebe ngataken bujur ka kami man pendeta si enggo mereken firman Tuhan man banta kerina, sikataken kami bujur ras selamat melayani. Bage pe man banta kerina, man bandu kerina, senina kami, turang kami, subuk i bas sektor, bage pe serayan Tuhan, bage pe kerina keluarga. Enda pe ngataken bujur kami, i bas kerehenndu, meriah ukur kami, enda pe jadi motivasi man kami untuk lebih baik ke depan. Jadi, enggo nda sidah nda perdalanen kehidupan kami, ibenaken i tahun 1986 seh 2022. Kira-kira berapa? 36 tahun ya. 36 tahun erdahin bas PUPR. Jadi, melala suka dukana. Mungkin yang paling banyak duka, ya. Si banci kunanami baru 4 tahun terakhir inilah bisa merasakan Natal, Tahun Baru. Sope la pernah berkhidmat, ya, apalagi liburan. Jadi, bas kondisi bagenda enggo kami purna bas dahin. Mudah-mudahan ku depanna, bagi kata pendeta enda, tetap kami melayani i bas kami enggo dung bas purna, bas erdahin, bas kantor. Jadi, bas dahin enda kepe satu kunci, ada kunci yang ada di bas organisasi. Jangan pernah menjelek-jelekan bos kita. Jangan pernah menceritakan bos kita. Nah, jadi sekali ceritakenndu, jadi seh ku Sembelang-belang. Adi bosndu la akapndu mejile, totoken gelah tahun depan banci ganti. Adi bosndu akapndu mejile, totoken gelah ia tetap. Bage me kira-kira bas kita. Jadi, puji Tuhan, seh kami purna, karena tidak banyak juga yang tidak sampai purna, terlebih ku Saitun, seh kami ku Saitun, enda pe satu kebanggaan buat kami. Ya, satu kebanggaan banci kami Saitun. Bagenda kubanda pendeta enda pantun, ya memang kami sudah bertekad memang Saitun. Kami pe enggo nterem kami Saitun, meriah ras Saitun enda. Aku kan semudana je. Adi ikutken nande kam nunggu 95. Emang anggotaku pagi. Aku 60, ma aku kang sengudana. Abang Bapa Ferry pe enggo 60 sekian. Enggo aku sengudana, maka kami ka pagi mantem-taminna. Bage me ia jadi, puji Tuhan, bas kerabun enda meriah ukurta, kuban kita pulung, bage pe i ja, i bas pengalo-alo kami, la bagi ukur, enda pe mindo maaf kami, sentabi kami, enda labo kesengajan kami, memang kekurang ukuren kami, ya, dan bage pe kurang pendalan kami, la ngukur kami enggo metehndu mehuli, maka itenahken kami kam. Tapi mungkin bas perdalanen la bagi ukur, sentabi kami i bas kekurangan kami. Bagenda me si banci peseh kami, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah. Bujur Pertua ras Nora, sebuah inspirasi ya, terutama untuk kita anak-anak muda, adik-adik kami yang masih meniti karir, mau meniti karir, bahkan untuk kita semua, ada contoh yang kita lihat. Orang yang takut akan Tuhan bekerja pasti diberkati anak dan cucunya. Ya, berikutnya kita sampai kepada nehken kata dari perwakilan serayan. Karena tadi pertua kita, pertua Bapak Bunga tidak datang, kami minta kesediaan dari diaken kita, diaken Bapak Emi Sembiring untuk nehken kata mewakili serayan. Mari, Pak. Itu, Pak. Si pertama lebe sikataken bujur man Dibata, erkiteken lias perkuah atena, banci kita pulung bas paksa enda alu lit i bas keadaan sehat-sehat kita kerina. Si pertama lebe, kami mewakili kita serayan, selamat man bandu, man pertua kami, i bas masa purna bakti i bas dahinndu nari. Janah toto ras harapan kami pe maka kam tetap sehat-sehat, kerina keluarga. Janah kai si enggo ndai kerina si itekadken pe, maka enda pe ertoto kita gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Mungkin melala denga kal ketika kami belasken kami, cuman erkiteken mendadak enda disuruh, ya, sentabi. Memori pe macet-macet denga, sentabi. Jadi, mungkin bas kami serayan, enda mesti belas si wakili kami. Bujur pertua. Bujur man diakenta. Kita lanjut kepada perwakilan dari masing-masing sektor. Kita mulai dari Rawalumbu yang diwakilkan oleh Bapak Putri Sinulingga. Mari, Bang. Ya, bujur. Pertama-tama, sikataken bujur lebe man Tuhan, arah acara si enggo rencanaken, acara paripurna man pertuanta Bapa Ayu Bangun enggo erdalan alu mehuli. Rikut pe cuaca ndai hampir-hampir ka udan tapi la surung. Enda tentu erkiteken perkuah ate Tuhan. Jadi kami mewakili teman-temanndu PJJ sektor Rawalumbu nari ngataken selamat i bas kam enggo paripurna, tentu melala kal ndai cerita i bas kam ndalani kegeluhenndu, terlebih pe i bas ndalanken tugas, enda melala liku-likuna, tapi akap kami berbahagia bas wari enda enggo banci alokenndu paripurna, enda sada tentu rasa syukurta man Dibata. Jadi, mungkin kebanyakan orang agak mbiar ngaloken paripurna. Tapi adi ningen kami, lit tambahenna selamat man bandu. Pertama, lebe selamat lebih banyak waktu ras keluarga. Si peduaken, selamat merdeka i bas memilih waktu ndalanken pelayanan. Akap kami sitik tambahenna, gelahna tuhu-tuhu i bas paripurna si alokenndu gundari tambah-tambah riahna, tambah-tambah pe kemalemen ate i tengah-tengah jabundu. Jadi kami mewakili teman-temanndu PJJ sektor Rawalumbu sekali nari ngataken selamat i bas kam ngaloken paripurna, Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur. Bujur man abang kami Bapak Putri Sinulingga. Bersabar kita sebentar lagi, masih ada beberapa lagi yang harus kita dengarkan ucapan syukur dan selamat kepada pertua kita. Berikutnya dari sektor Narogong yang diwakili oleh Bapak Joy Sembiring. Ya, bujur, bujur banta kerina. Kami mewakili Narogong, Pertua, ngataken selamat, sukses. Idah pe ndai biografi pe idah sukses bas dahin. Jadi gundari pe aktif bas pelayanan. Bas si enda patut kataken bujur man Tuhan. Cuman lit sada persinget bas kami, kam mantan pejabat gundari, melala ka jelma kena post power syndrome. Jadi tek kami erkiteken kam pe serayan Tuhan nge, tek kami maka hal si enda enggo banci iantisipasindu. Sebab berbeda, bagi kata pendeta ndai, akan berbeda dunia bisnis, dunia pekerjaan dengan dunia pelayanan. Jadi, kerna si enda gegeh Kesah Si Badia, totoh kami tetap ngarak-ngarak kam bas pelayananndu, bage pe keluarga kerina. Meriah ukurta, Karo ikut, cucu pe enggo ikut, bisa menikmati kerina, sada kebanggaan, sada jelas lit pasu-pasu e bas kam. Jadi man Nora pe lebih eksis lagi, gundari harus ngerawat abang. Sebab kesibuken-kesibuken, pikiren-pikiren, tantangan berat. Tapi enda enggo terlewati kerina, tapi erkiteken kari enggo pensiun, mungkin ka lit perubahan perilaku bas abang, jadi Nora harus lebih peka lagi, lebih sensitif lagi, ukur bansa meriah, ukur pertuanta. Enda me kami bas Narogong nari pertua, selamat enggo banci purna bakti, tapi selamat tetap banci melayani Tuhan. Bujur, juah-juahen banta kerina. Terima kasih untuk perwakilan dari Narogong. Berikutnya, perwakilan dari Bojong Menteng 1 oleh Bapak Bobi Ketaren. Ya, perlebih kataken bujur ku Tuhan, erkiteken lias perkuah atena, bas kita hadir bas acara enda. Jadi, kami jenda mewakili PJJ Bungin Sada, Pertua. Jadi, seluruh anggota Bungin Sada ngataken turut ngenanami keriahen ukurndu bas wari sendah. Memang adina teman-teman kami pe nungkun-nungkun kang, jarang kang bagi hari ini. Jadi enda me sada bukti adi idah kami murni keriahen ukurndu. Jadi, bas ukur yang paling dalam. Jadi bas pensiun e pe sempat kendu denga ngataken bujur ku Tuhan. Enda salah sada si situhuna banci jadi contoh man kita kerina. Bagi kata si perlebe ndai, da kam adi ukur-ukuri da kam ersitikna kau masuk e kira-kira. Tapi bas e pe meriah ukurndu, sebab bage kin enggo ban ASN en bas negaranta enda. Jadi kami pe Bojong Menteng Sada ngataken selamat sekaligus happy birthday man bandu si pe-60-ken. Sehat-sehat, mejuah-juah, cawar kam metua. Bage pe kerina si jabu. Kela, anak-anak, ras kempu, ras orang tua. Enda me banci tambahi kami, bujur ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Bujur. Terima kasih untuk perwakilan dari Bojong Menteng 1. Kita sampai kepada Bojong Menteng 2 yang diwakilkan oleh Bapak Ginaya Ginting. Tes, ya. Bujur. Jadi kami pe Bojong Menteng 2, bage pe aku secara pribadi, kami sekeluarga ngucapkan selamat man bandu, Pak Pertua, i bas purna baktindu. Jadi memang adi aku secara pribadi, ya, belum lama kenal bagelah. Tapi adi idah kami, sanga kam pe erdahin denga, tugas kam luar kota, lo pernah tading bandu bas pelayanan enda. Jadi, ya, ertoto kami tetap kam semangat i bas menjalani masa purna bakti enda. Kami pe bujur kataken kami enggo undangndu kami, kami pe turut merasakan sukacita i bas kam enggo purna bakti. Memang purna bakti enda setuhuna jadi sada momen si penting, ntah pe spesial, karena nggak semua orang bisa sampai ke purna bakti itu. Jadi, emlah toto kami, bage pe kami nguda denga, si nguda denga enda ajarindu kami, gelahna pe kami banci, ya, sama seperti kam, Pa. Jadi, i bas si e, biasana telu me kin bas kegeluhen enda, pekerjaan, pelayanan, ras adat, keluarga. Jadi, si pemena enggo istilahna enggo kam lulus, Pa, enggo kam purna bakti, bage pe ertoto kami bas pelayananndu seh kam emeritus, bas keluarga pe seh kam cawir metua. Bujur. Terima kasih untuk perwakilan dari Bojong Menteng 2. Kita sampai kepada perwakilan dari keluarga. Kepada keluarga kami undang untuk ke depan. Ya, bujur i bas kesempatan enda, perlebe tentu kita tetap ngataken bujur man Tuhan. I ja i bas acara ucapen syukur, purna bakti abang enggo erdalan alu mehuli. Jadi sada hal mungkin si harus pe sisyukuri bahwa erkiteken level Covid pe Jakarta enda enggo menurun, jadi banci sibahan acara si bagenda lupana. Enda pe sada hal sikap kami si harus kita mengucap syukur man Tuhan, makana kerina acara enda banci erdalan alu mehuli. Jadi tentu ka pe kami kerina mewakili keluarga, ngataken man kam abang ning kami, selamat i bas kam, i bas purna bakti si enggo ialamindu tanggal 8 April, 8 Maret lah ya, sekalian pas ulang tahun. Jadi bagi kai nina ndai pendeta, memang adi pelayanan i bas i dunia enda mungkin dalam kedinasen lit limit waktu ia. Pas limit waktuna selesai, ikataken purna bakti. Tapi sada pelayanan si harus sidalanken kita kerina, la saja kam ning kami abang sebagai pertua, bahwa pelayananta bas dunia enda harus sampai batas limit Tuhan. Karena Tuhan yang punya limit, Adi bas pendahin, limit si enggo tentuken pemerintahan. Tapi adi limit pelayanan si tentuken Tuhan, kita berbeda-beda kerina. Jadi, i bas kam enggo purna bakti, manfaatkan waktu si ibereken Tuhan si luar biasa man bandu, gelah tetap pe kam melayani i bas pohon anggur Tuhan. Jadi, kami pe ertoto makana kam sekeluarga kerina, bage pe ras bebere kami kerina, tetap sehat-sehat, janah i bas perdalanen kegeluhenndu pe tetap andalken Tuhan, bagi kai ndai temanta taat man Tuhan, janah mungkin ndai pagi-pagi pe kita kebaktian kalak si ernalem man Tuhan ipasu-pasu Tuhan bagi Abram. Jadi, sekali nari kataken kami, tetap kam erpengendes man Tuhan, gelah i bas purna baktindu pe iberekenNa kengasupen guna ndalani wari-wari i bas kegeluhenndu. Terlebih pe kami i bas keluarga nari, ngataken bujur man kam pendeta si enggo mereken pelayanan i bas paksa enda luar biasa, rikut pe man kam kerina serayan Tuhan i bas telu sada enda, bage pe man kam kerina pengurus PJJ si enggo mereken ndai kata sambuten i bas paksa enda. Tuhan Dibatalah si masu-masu kita kerina, janah lit sada nina bas pelayan, kita tiap arilah er-TikTok nina. Jadi kai maksudna TikTok enda? Tuhan itu Kristus nina tokna. Tiap hari orang kuinjili nina. Jadi enda mungkin jadi pergegeh man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Apakah masih ada perwakilan dari keluarga yang mungkin mau menyampaikan ucapan selamat dan ucapan syukur? Sudah cukup diwakilkan? Sudah, oke. Terima kasih kepada keluarga. Dan sungguh hari ini sukacitanya luar biasa ya, Pertua dan Nora dan seluruh keluarga. Bukan hanya Pertua dan keluarga yang bersukacita, kami pun bersukacita. Kami merasakan bagaimana Pertua membagikan sukacita itu. Banyak pesan-pesan yang disampaikan dan ada pesan dari Bayang. Ini pesan khusus dan harus disampaikan katanya. Pesannya adalah ditunggu di PA Saitun. Begitu katanya, biar meriah di Saitun, kata Bayang. Oke, kita sampai kepada ngampuranan, Pertua. Sekali lagi kami undang kam ke depan untuk ngampuranan kerinana. Ya, sekali nari, bujur ninta man Tuhan, bage pe man bandu kerina sinaturang kami, si enggo mereken kata-kata semangat, ya, i bas kami enggo purna bakti, enda pe mehuli kap kami. Jadi, kai enda si kam tersingat post syndrome nindu, mudah-mudahan lang. Sebab awalna pe bage, Abang ah pe kapndu bekas jenderal, ia pe la post syndrome, apalagi ka kami. Maka biasa-biasa saja. Sebab 2 tahun kami bas Lampung, bage pe Bengkulu, sitik-sitik gom transisi gitu ya. Jadi memang sana jenda ya, lit driver, lit serba lit kerina. Kai pe tita lit, sempat kami kawal bas kantor nari seh ku pintu tol masuk, tiap berngi dikawal, kenca masuk tol, lepas. Bagi kira-kira. Tapi sada kerina enggo berlalu, ya. Jadi kerina banci erdalan kerna Tuhan. Jadi kai enggo si sehken enda, toto kita man Tuhan, terlebih kai si enggo sehken kalimbubu, Surbakti mergana, enda pe Tuhan si masu-masu gelah banci idalanken kami. Sekali nari kataken kami, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Tambahin dulu. Bujur, Pertua ras Nora. Sekarang kita akan sampai pada ujung dari ibadah ucapan syukur kita. Kita akan masuk kepada doa penutup dan doa makan. Makanan kita ada di belakang, nanti setelah keluar dari gereja boleh ke belakang ambil makanan, boleh makan di sini, boleh dibawa pulang. Ya. Kami panggil Pertua Bapak Ian Surbakti untuk memimpin dalam doa. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, isembah ras ipuji kami Kam Tuhan, erdandanken keleng ateNdu tetap nemani simpar i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhu-tuhu ngataken bujur kami man baNdu Bapa, i ja i bas wari enda enggo ilakoken ibadah ucapan syukur purna tugas nandangi kekelengen kami, e mekap pertua kami, Bapa Ayu Bangun sada keluarga, i ja i bas ia enggo nyelesaiken tugasna i tengah-tengah pemerintahen. Pasu-pasu Tuhan, gelah tuhu-tuhu i bas ia enggo ngaloken purna tugas enda pe, tuhu-tuhu Bapa, enda tetap igejapkenna uga simpar pasu-pasuNdu nemani ia selama ia bertugas i bas pemerintahen, dingen pe enggo banci idungina tugasna mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan, kami ertoto pe man kerina keluarga, Kam mereken dame sejahtera, sukacita, keriahen ukur, gelah tuhu-tuhu Bapa, kai si enggo niaturken Tuhan, kai si enggo isikapken Tuhan, tuhu-tuhu mehuli kerina nandangi keluarga enda. Bage pe Bapa, man kami kerina si pulung i bas paksa enda, ermeriah ukur kami man baNdu, i ja i bas kerina paksa kegeluhen kami tergejap tuhu man kami, i bas kebaktin kami i bas wari si sendah pe pasu-pasuNdu enggo banci erdalin alu mehuli. Meriah ukur kekelengen kami enda Tuhan, enggo sikapkenna pangan ras sinemen, enda pe endes kami ku bas tan Tuhan. Mari Bapa, Tuhan masu-masu kerina pangan ras sinemen si enggo isikapken, gelah enda kerina banci ialoken kami jadi pergegeh tambah kesehaten bas daging kula kami, guna banci tetap kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu si ncukupken kerina kebutuhen ras keperlun kami. Tek kami Tuhan, i bas kerina kegeluhen kami, rancangen Tuhan mereken dame sejahtera sukacita. Pasu-pasu kami kerina si pulung enda Tuhan, khususna keluarga pertua kami, bage pe ras pendeta kami, gelah tuhu-tuhu Bapa, i bas keleng ateNdu kami tetap ngasup erpengendes erpengarapen man Tuhan dingen tek kami i bas rancangen Tuhan mereken kerina keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami i bas paksa enda, erpengendes kami man baNdu Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kami undang Pertua Danora ke depan bersama dengan keluarga. Sambil kita menuju pintu keluar, kita salam dengan Pertua Nora, tapi salam protokol kesehatan. Jadi kita lewati, tidak usah nempel tangannya ya, sebagai tanda kita mengucap syukur dan semua kita sehat-sehat. Silahkan mulai dari perbapan dulu boleh. Mari.